Enw'r album ydy Tincian. Dwi wedi dewis y gair Tincian achos mae o'n sŵn clir, mae o'n sŵn eitha metallic. A hefyd mae o'n hen air, sa neb yn defnyddio'r gair tincian lot os na bod chdi'n deud bod rhywun wedi meddwi neu beth bynnag. Mae'n dibynnu pa ardal o Gymru ti'n dod o, dwi'n cymryd, tybod, be bynnag mae tincian yn feddwl i chdi. Ond i fi mae'n golygu, tybod, nes i gymaint o ffrae efo nes oedd o'n tincian. Mae'n golygu, tybod, gwylltineb weithiau, mae'n golygu rhywbeth eitha cynhyrfus, rhywbeth eitha calad ar brydiau, ond hefyd rhywbeth eitha ysgafn a clir fel cloch. Felly, yn amlwg mae gynno fo lot o ystyron gwahanol ac dwi'n meddwl bod o'n yn enw eitha da ar gyfer yr album.